Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Dhisembor 24 tarík, 2024. Mi TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Mi TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 e lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Foila cúrut hóboror surki. Kissú Rohingya ókkole Bangladecór newspaper ot mastor Nobison sáfor hélaf zútha elzam ókkol dedde hoór. Ehónor thaim mazé enkelabor dhak dedde de kule Rohingyare ar Rohingyar hár uggwá tonzimore ettefak ettehador mazé aiyóre Bormar Mog bagir hélaf larái goríbolla dhak dedde híba óilde mastor Nobison sáf hoóde híba. Ze mastor Nobison sáfe Rohingyar bálailla fikir goré, Rohingyar woton wafasir babote sinta fikir goré, hé mastor Nobison sáf íbar hélaf Bangladecór newspaper Noya Digonto hoóde híyanor mazé ekkán golot hotá tuillé. Asólotor mazé golot hotágan Noya Digontot tuillé de híyan ítarar doc noó. Hítarare Bangladecór rifujir kemot asé de, héndilla decór baáire asé de, héçe bútottu kissú Rohingya ókkole golot hotá ókkol hoiyé de híyan hítara tuillé de. Zeéñtte zeéñtte náki Rohingya ókkole woton wafasir babote honó sinta fikir goríto, ar honógiya zodi Rohingyar bálai goríbolla fikir goríto, hé manúic íbar hélaf hámica Rohingyar bútottu kissú Rohingya ókkole goddari goittó. Zeilla niki ehónor thaimor mazé mastor Nobison sáfor hélaf gorér. Mastor Nobison sáfore goto giyé de Februarir 4 taríkor din Bormar mazé Mog bagir hélaf 4-5 din dóri larái gorí Nomero Tumore kobza goijjíl. Éttun becá-becí hátiyar uwá kobza goijjíl de asé. Ziyánor bodola loito zaiyóre Mog bagiye zobordost hámla goríyore mastor Nobison sáfore zohóm goijjíl. Mastor Nobison sáfe zohóm háiye de híyan loiyóne Bangladecót elaj goittó aiccé de héçe Bangladecór hókumote eres goijjíl. Héttun Bangladecór hókumotor kanun mutabek karwai gorí zaiyóre macánik age hálas óiye. Mastor Nobison sáf hálas ói aiyónor baade lóti Rohingya ókkolor woton wafasir babote becá-becí fikir wagaira gorér. Yárbaade hár uggwá tonzimore ettefak ettehador mazé aníballá becá-becí meénnot wagaira gorédde asé. Ehón hotá óilde mastor Nobison sáf zeéñtte ziyólor mazé asíl, éñttu Bangladec Bormar bodhar elakattú Bangladecór hókumote becá-becí hátiyar wagaira tulí, WY tulí, gair kanuni saman ókkol dóijje de asé. Ehón hóbori hagos yíanor mazé mastor Nobison sáf aiyónor baade gair kanuni ham wagaira barí giyé hoódde híyan, ar mastor Nobison sáfe ageu goittó de híyan golot sábet no ónne. Hámaka zodi ei golot ham ín zodi mastor Nobison sáfe goittó de óito, íba zeéñtte ziyólot fozíl, én hálotor mazé toó hín bon ói zaito. Lekin íba zeéñtte ziyólot fozíl, éñttu toó gair kanuni ham ín hámica solat tákkil. Ar mastor Nobison sáf óilde Bormar Mog bagi hoóde híbar uggwá sokto ducmon. Hé Mog bagiye mastor Nobison sáfore Tuta dip lizot der buli hoiyóne arekkán hotá tuillé de, híyano becá-becí golot hotá. Ze Mog bagiye larái goríyore mastor Nobison sáfore hótaiye, e mastor Nobison sáfore abar zaga diyóre golar hoódde, e hotágan becá-becí golot hotá. Añí Bangladecór hóbori hagozor zimmadar ókkolore aroz goijjóm de ki buli hoilé, onora aró becá-becí tahkikat goríyore Rohingya ókkolor babote hotá wagaira tulíle becá-becí bála óibo. Hámica Bangladecór hókumot, Bangladecór hóbori hagos Rohingya ókkolore sát dito. Sámmeu Rohingya ókkolor bálai óde, Rohingya ókkolor woton wafasir asani óde, héndilla hotá wagaira tulíban buli añára acá ummid gorír. Rohingya ókkolor bútottu kissú Rohingya ókkol eén asé de, honó uggwá maincé zodi honó ekkán bálai ham goillé, yían ar zone bordac gorí no fare. Ziyánor notija loiyóre fura Rohingya koumor borbad ói zagói. Héndilla Rohingya ókkolore aroz goijjóm de, onora ar endilla honó ham no goijjó, ziyánor duara kule Rohingya koume hoctho fa. Onora zodi Rohingyar bálai gorí no faillé, onora Rohingya ókkolor hórafi óde héndilla ham no goijjó. Mastor Nobison sáfe zodi hár uggwá tonzimore ettefak ettehador mazé aní faillé, Rohingyar kissú goddari ókkololla bála no óibo. Ítara gair kanuni ham ókkol gorí no faribó. Híyanolla buli Bangladecór newspaperor mazé endilla golot hotá ókkol dedde. Ó Rohingya ókkol, onoráttu ki gairot hoóde yían honóttot no óibo de né? Náki no buzódde? Engorí engorí añára Rohingya ókkolor bútore fitna bair goríyore, ezzone ar ezzonor loi ducmoni goríyore, ek báiye ar ek báiyore musibotot félaibar kucícor mazé ki lagi tákki? Añára ek báiye ar ek báiyore musibotot félaibar kucíc no goríyore, hár uggwá bái ettefak ettehador mazé aiyóre, añárar Rohingya ókkolor hók hoóde híyan Ruáingga ólor woton wafasi hoóde híyan keéne asanir sáte gorí fari, híyanolla báfa foribó. Eén thaimor mazé zodi Ruáingga ólor bálai sadde héndilla manúic íbare musibotot félaibar kucíc gorír en hoilé, añárar bútore gairot nái. Añára gairot sára boni giyói goi. Añárattún gairot hoóde sis yían hoóñtte aibó de. Ar Bangladecór hóbori hagozor edara ólore Miu TVr torfóttu aros goijjóm de ki buli hoilé, sámmu óite onora Ruáinggar mamala loi honó hotá tulíte onoráttu ekkána taakid gorá foribó. Onorár ekkán golotilla buli kulor Ruáingga ól hoctho faibó de asé. Onorá yó kulor Ruáinggar woton wafasir babote asani óde héndilla solla foramorco ókkol don. Boóut cómoi onorár ekkán golotilla buli kulor Ruáingga ólor woton wafasi hoóde híyan hámicallai bondó ói zaibó de héndilla asé. Étolla onoráre barbar aros goijjóm de, onoráttun Ruáingga ólor babote honó hotá tulte becá-becí fikir gorá foribó, becá-becí taakid gorá foribó. Mastor Nobison sáfor babote onoráre ze informécon diyé, yían óilde sórasór zútha elzam. Yían óilde Ruáingga ólor woton wafasir mamalaré rukíbar kucíc. Añára Ruáingga ól honó Bangladecót hámica tái no faijjóm. Añárattúno nizor dec asé, nizor górbari asé. Añára ehón hámica fikirot así de keéne nizor decót zai faijjóm, nizor zaga zobinor mazé zai faijjóm, nizor decóitta hók keéne loi faijjóm, yían loiyóne fikir wagarar mazé así. Eén hálotor mazé zodi onorár honókkán golotir duara kulor Ruáingga ól hoctho faibó de en óile fore zaiyóne onoráu ferecanit fori zaiban goi. Onoráttuno becá-becí afsús ai zaibo. Étolla sámmu óite onorá honókkán nius wagaira tulíbar cóti taakid gorí tulíban buli acómmot gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullah.